¿Cuándo es peligrosa la tos en niños? Hoy te cuento cuándo la tos es un signo de alarma. Primero, la duración. Si la tos dura más de 4 semanas, se considera crónica. Puede indicar condiciones serias. Una tos que dura más de 4 semanas siempre requiere una evaluación cuidadosa. Segundo, las características de la tos. Si la tos se asocia a expectoración verdosa o amarillenta similar a la pus, puede sugerir una infección bacteriana persistente. Tercero, los síntomas asociados. Si hay fiebre prolongada, pérdida de peso, dificultad para respirar o coloración azulada de los labios o las uñas, son señales de alarma que indican que el niño requiere una evaluación inmediata. Además, si hay antecedentes de exposición importantes como la exposición a tuberculosis o si el niño tiene alguna enfermedad pulmonar previa, es crucial buscar atención. Si notas alguna de estas señales en tu pequeño, consulta con un especialista. Nos vemos.